إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Toudabor, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou implor so pardon boukou, vu que nous sommes tous des pécheurs. Ena bann pese lor nou kont, ninport ki tit pou apel nou, imam, maulana, haji, ninport ki tit nou pou ena, selman enn kiksoz ki nou bizin sir, ki nous sommes tous des pécheurs. Nou ena bann pese lor nou kont. Komie ena aster? Komie ena? Comment se fait-il ki nou kapav, Allah finn donn nou 60 an, 70 an, 80 bann ane pou viv lor so later, nou prezante divan li avek plis ki 100 bann ane pese? Kone ki sok nou pou gagne divan Allah si li prezant nou nou dosie, nou al trouv nou bann pese depas 100 an. Nou pa'nn viv 100 an. Ki kantite pese nou kapav fer? Ki kalite sok nou pou gagne dan nou lavi? Selman ena enn solision. Tan ena lavi, ena lespwar. Tan ena lavi, ena enn solision. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa solision la dan Koran. Li donn nou enn solision dan Koran pou nou servi, pou nou pa gagn sa sok la, pou nou pa gagn sa sirpriz la. Nou tou ena pese, sir, mwa ki ou parey la, hein? Komie ena? Li bon nou poz lakestion. Nou pa pou kone osi lontan nou pa prezante divan li. Prepar nou pou sa. Prepar nou pou sa. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lasolision, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Get solision la kot ete. Sourah Furqan. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Ena enn kategori dimoun ki pou prezante divan Allah. Dir Allah fer nou vinn ladan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pou konverti zot bann pese an bon aksion. Ki sa nouvel la? Konverti pese an bon aksion. Ou kone Allah anons nou sa zour Qiyama. Ki to'nn viv sa kantite la, sa kantite pese ki to ena lor to kont la. Me to kone to'nn dimann mwa sa dwa la lor later, mo'nn akord twa li. Ki ya Allah, met mwa parmi kategori dimoun ki to'nn konverti zot bann pese an bon aksion. Parski ena sa kategori dimoun la zour Qiyama. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Sa sok la, sanze vinn enn sirpriz, enn bonn nouvel. Fer li tan nou ena lavi lor later. Azout li dan nou lalis dwa. Ki ya Allah, met mwa parmi sa group dimoun la, ki to'nn konverti mo bann pese an bon aksion. Li tousel kapav fer sa. Li tousel kapav fer sa. Pans lor la kom refleksion, kom introdiksion nou khoutba. Epi nou demann li osi ki li anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Le monde tout entier, mes chers frères et sœurs, le monde tout entier pe fer fas a enn sitiasion san presedan. San presedan avek sa pandemi COVID-19, ki nou tou pou lapremier fwa nou pe pas ladan. Le monde tout entier. Si nou get bien, lekonomi mondial, li dan enn faz de resesion, kot ena boukou bann pert danplwa. Labar de 1 milion mor fini depase dan lemond par sa pandemi la. Se enn sitiasion tre alarmant o nivo mondial. Si nou get dan nou prop pei aster, Si nou get dan nou prop pei, nou ti lil Moris, ena boukou bann apreansion la. Boukou bann apreansion avek ouvertir de frontier, ki pou arive, eski pou ena enn deziem vag, eski pou ena enn deziem lockdown? Nou pe koz 100 000 somer ziska lafin lane desam. Ena boukou apreansion. Pa kone, kone ki rant dan enn deziem lockdown la. Fas a sa sitiasion la, li bon antan ki enn mizilman, nou poz nou lakestion, ki Lislam ena pou dir lor la? Ki Allah subhanahu wa ta'ala ena pou dir lor la? Eski ena kiksoz dan Koran lor la? Dan sa tranzision, dan sa ler ki nou ete la. Nou dan enn tranzision la. Nou'nn fini enn premie lockdown. Eski nou pe al ver enn deziem? Eski nou pe al ver enn deziem? Dan sa pozision la, li bon nou refer nou a Lislam. Li solision pou limanite sa. Eski ena enn solision ladan? Eski Allah subhanahu wa ta'ala koz kiksoz ladan? Khoutba pou lor la. Nou khoutba pou baz lor la zordi. Nou pou get de verse lespwar. De verse lespwar ki Allah koz lor la, mes chers frères. Ki nou tou, ki mwa, ki ou, nou pou bizin sa bann konsey, sa bann rekonfor ki Koran aporte la, mes chers frères. Nou khoutba pou baz lor la. De verse nou pran dan sa khoutba la. Premie verse, mazinn bien, li trouv dan soura 64, soura Taghabun. Soura 64 dan Koran. Chek li lakaz apre. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah." "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah." Nul malheur atteint l'homme. Pena okenn maler ki ariv lor dimoun, illa bi idhnillah, excepté par la permission d'Allah. Excepté par la permission d'Allah. Ki li bon sitiasion nou trouv nou, ki li pa bon sitiasion nou trouv nou, illa bi idhnillah, se la par permision d'Allah. Me li dir, "Wa man yu'min billah, wa man yu'min billah, yahdi qalbah." Me selwi ki ena krwayans an Allah, li gid so leker. Li gid so leker. Wi, mes chers frères. Boukou parmi nou, nou dan bann sitiasion, nou dan enn dilem, nou dan enn dout la. Mo biznes pou tini, mo sanz travay la. Nous avons la peur de demain la, la peur de l'avenir. Ou kone, ena enn deziem lockdown la, lekonomi la crash. Mo travay pou tini ankor la. Problem kat kote, mo sanz mo biznes do. Mo al rod lavenir deor ankor la, kapav al deor la. Mo kit Moris, mo emigre deor. E mo resign dan travay, mwa, do. Pa pe kapav sa bann la. Tro boukou fatig, tro boukou palab, mo resign. Mo pa kone ki pou fer. Mo sanz travay, mo resign. Allah dir twa koumsa, kan to pa kone ki pou fer, "Wa man yu'min billah." Ena iman lor li. Ena iman lor Allah. Kikenn kapav parmi mwa dir pena iman lor Allah la? Allah pe dir, "Wa man yu'min billah." Selwi ki ena iman, selwi ki believe in Allah, yahdi qalbah, li pou gid so leker. Kisannla ki pena iman parmi nou la? Kikenn? Ki Allah pe rod dir par la? Nou tou ena iman la. Nou tou ena iman. Ki Allah pe rod dir? Anfet, iman, mes chers frères, li pa enn kiksoz ki gard dan pos, koumadir mo pe gard mo portab, mo vire, ah. Non, mo ena iman, hein, mo ena iman. Mo dir mo portab dan pos. Non, pa koumsa. Iman, se enn kiksoz ki bizin nurture, ki bizin kiltive, ki bizin, koumsi dire, kouma nou dir, bizin trete sa kiksoz la. Bizin, kouma dir, amenn li a la perfeksion. Sinon, li mor. Sinon, li mor. Kouma enn plant sa. Sa ki Allah pe dir twa. To iman dan to leker, li kouma enn termomet. Gard li, mont li, bese. "Wa man yu'min billah", selwi ki nurture so iman, selwi ki perfeksionn so iman, Allah ki dir pou fer? "Yahdi qalbah", li gid so leker. Li gid so leker. Savedir, Allah dir nou pa dir ki to ena iman, mo tir problem la lor twa. Non, mo gid to leker. Ki apel gid leker, aster? Koran, lexanp, lexanp. Kouma Allah gid leker enn dimoun? dan difikilte. Nou pran lexanp de enn madam. Allah rakont nou sa dan Koran. Ki madam? Mousa alayhis salam so mama. Mousa alayhis salam so mama. Konpar so difikilte sa madam la avek nou problem nou gete. Ki linn pase sa? Mousa alayhis salam so mama. Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li pou zet so zanfan dan larivier Nil. Enn ti tourmant sa. Kan bann la pou sov zanfan la avek persekision Faraon, pou ki bann la pa touy zanfan la divan li, Allah ordonn li pou zet baba la dan larivier. Fil yam, zet li. Kisannla, mama la mem fer sa. Ou krwar enn ti difikilte lor sa madam la la? Ou krwar enn ti difikilte? Ou zanfan pe mars kat pat, pe al dan enn pisinn, kouma nou galop deryer li. Dan enn benwar nou zanfan pe begne, ki kantite prekosion nou pran. Isi, Allah pe dir mama la mem, pran to zanfan, zet dan larivier. Ki kantite li bizin tini sa leker la la? Sa ki apel Allah gid leker, mama la fer li, mo frer. Mama la fer li. Ki kalite iman lor Allah sa? E Allah dekrir sa reaksion sa mama la. Dekrir kot li dir nou, "وأصبح فؤاد أم موسى فارغا." Normal, normal. Kan leker mama Mousa pe devide, pe vinn vid. Kouma nou dir an kreol, pe tsat patao. Se mo exak. Mo baba pe al dan larivier, enn bout baba. "وأصبح فؤاد أم موسى فارغا." Leker la pe ale, koumsi dire pe segne. E, "إن كادت لتبدي به." "إن كادت لتبدي به." Koumsi dire mama la ti pre pou al larg lakle. Li ti pre pou al larg lakle, get mo zanfan laba, ramas li. Kouma mama la gagn zanfan la, touy li la. Elle était sur le point de tout divulguer. Intervention Allah. Ou pe tap kat kote, pa pe trouv solision dan ou lavi. Allah dir, mo gid to leker, mo frer. Ki Allah dir? "لولا أن ربطنا على قلبها." Si zis nou pa ti ranforsi so leker. Ranforsi leker. "لتكون من المؤمنين." E linn res enn krwayant. Linn res enn krwayant. Si zis nou pa ti tini sa leker la, li ti pou fini larg tou. Get Allah kouma gid leker. Sa ki apel gid enn leker. Pa Allah tir problem la lor nou, non, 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 non. Koumsi dire lapli pe tonbe, mo pe dir, "Allah, fer lapli la pase pou mo sorti." Allah dir, "Non, pa pou fer lapli la pase mwa, mo donn twa enn pardesi sorti selman." Sa, mo kouver twa, mo gid twa dan so sitiasion ki to ete, to pou travers ladan twa. To pou travers ladan. Sa mama Mousa inn travers ladan. Deziem lexanp, mo redonn ou ankor, Mousa alayhis salam limem. Mousa alayhis salam limem. Get komie lexanp nou gagn zis lor Mousa. Pa pou nanye li le profet le pli mansione dan Koran, hein? Pa pou nanye, Mousa alayhis salam, li le profet le pli mansione dan Koran. Kifer? Ena boukou lexanp relatif dan nou lavi zordi. Mousa alayhis salam limem, kouma linn tini so leker li si? Ki linn traverse? Li ti begeye li. Li ti stammer. Ki mision Allah donn li? Ki mision Allah donn li? Al koz ar Faraon. Get sa travay la, la. Al koz ar Faraon, al dir li to pa Bondie twa. Ena enn Bondie ki apel Allah. Li stammer la, hein? Li begeye la. Ti enn ti travay sa. Ti enn ti travay pou al koz avek enn Faraon. Pou zwenn dan kwin lari pou koze sa, Faraon la? Ti pou zwenn li dan kwin lari pou koz ar li sa? Lerwa sa, papa. Lerwa. Dan sato. Ena gardkor. Ena bodyguard. Ena bouncer tou ar li sa. Pou al rant laba, pou al dir li, "Ey, to pa Bondie twa. Ena enn Bondie ki apel Allah ki nou pa trouv li selman." Ki Mousa alayhis salam ti dir Allah, "Allah, mo pa pou ale. Allah, to kone mo pa pou ale mwa. Oh, li pou touy mwa la. Mo pa pou ale, akoz enn lot dimoun." Linn sove dan difikilte. Ki li ti dir Allah avan li ale? "رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي." Allah, ouver mo leker. Allah, akapar mo leker, tini mo leker. Donn mwa confidence. Liber mo lalang. e fasilit mo tas pou al dir li sa. Allah ki dir li, ale, mo ar twa. Ale, mo akonpagn twa. Li mem li defeat Faraon. Li mem li defeat Faraon. Kan Allah gid leker dan difikilte. Problem la pa sorti li, mo frer. Selman Allah donn nou lafors, kapasite, tini nou leker dan nou problem ki nou ete. Bakile divan difikilte. Pe trouv biznes pou al koule, nou pe tann deziem lockdown, nou pe trouv ena deziem konfinnman. Gagn traka nou ibadat. Tini nou ferm avek Allah. Li tini sa leker la lor nou, mo ser. De lexanp. De lexanp. Mousibat ariv dan nou lavi, se par permision Allah, se vre. Selman dan mousibat la, li tini krwayan la, li. Fer Allah vinn dan nou kote, pou li tini nou leker, nou pa large. Kouma pou tini leker? Se par ibadat. Perfeksionn nou iman. Nurture nou iman. Kiltiv sa iman la, pou ki nou vinn solid, nou fer fas a difikilte. Sa nou premie parti khoutba, deziem parti nou kontigne. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. An rezime de sa premie parti khoutba la, nou get enn tipe kouma fer fas a enn sitiasion difisil dan nou lavi. Lexanp de Mousa alayhi salam, so mama, avek Mousa alayhi salam limem. Kouma Allah tini enn leker enn dimoun, kouma Allah gid enn leker enn dimoun kan nou ena iman lor li. E iman, se enn kiksoz ki nou bizin kiltiv li, nou bizin nurture li, nou bizin perfeksionn li, afin ki nou vinn solid pou tini. Deziem, nou deziem ayat, nou deziem verse, dan enn sitiasion koumsa ankor, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan enn verse tre famous, nou kone sa. Imam abitie lir sa souvan, enn tipti soura, bann zanfan konn soura la, dan maktab tou aprann, Alam Nashrah. Alam Nashrah. Dan sa verse la, Allah donn nou, dan sa soura la, Allah donn nou enn verse de fwa. Repet verse la avek nou. Pou enn kiksoz ena repetision, bizin inportan. Se pou Allah repet sa. Pou ki li pe rod fer li rant dan nou lespri, rant dan nou laservel bien. Ki Allah dir nou, إن مع العسر يسرا. De fwa. إن مع العسر يسرا. Ansam, sertennman, إن vedir sertennman. Ansam avek enn difikilte, ena enn fasilite la. Enn drol ekwasion sa. Enn drol ekwasion. Ansam ek enn difikilte, ena enn fasilite la. Allah dir nou sa, مع, ansam. Ansam, se enn kiksoz ki indisosiab. Nou pa kapav separe. Se enn kiksoz ki inseparab. Nou pa kapav separ enn difikilte ek enn fasilite, non. Allah dir twa, li ansam sa. Li ansam. Sa ki apel مع. Mo pran enn ver delo, mo met enn gout siro ladan. Li sanz kouler delo la. Li vinn rouz, li vinn ver. Resepar siro la ek delo la, nou kapav? Nou kapav resepar delo la avek siro la? Sa ki apel inseparab. Indisosiab. Li res ansam. Li res ansam. Selman, nou, nou bizin trouv fasilite la. Nou, nou bizin trouv fasilite la ansam ek difikilte la. Parski Allah limem li dir nou, ويرزقه من حيث لا يحتسب. Mo kapav ouver enn laport pou twa ki tomem to pa kone. Ki tomem to pa pe atann. To pa pe trouv laport la ouver. Alor, dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ki, ya Allah, fer mwa trouv fasilite dan difikilte ki to trouv lor mwa. Donn mwa enn regar pou trouv enn fasilite dan enn difikilte ki donn de mwa. Parski li lamem li, li ansam. Selman nou ki bizin trouv li, mo frer. Kouma mo explik mwa enn frer, li perdi travay akoz konfinnman. 3, 4 mwa pa travay. Li pe trouv larzan pou tire pou fer sadaka. Res bet. E, 3, 4 mwa to pa'nn travay ta. To dan difikilte, to depans, gard sa pou twa, gard li, met li laba. Dan enn difikilte, li pe trouv enn fasilite, li pe kontign fer sadaka, li pe kontign tir kas dan semin Allah. mem dan enn difikilte. Sa ki apel trouv enn fasilite ansam ek enn difikilte. Li la, li. Selman nou ki bizin trouv li. Parey, Allah subhanahu wa ta'ala, li bann dir nou atraver so profet ki sak maladi li bann desann, exsepte li desann so remed. Sak maladi inn desann, exsepte ki Allah inn desann so remed ansam. Me selman trouv remed la, twa. Ena remed la. Pou Covid, nou iman pa dir nou ena remed pou li? Nou iman pa dir nou ena remed pou Covid la? Ena. Selman, rod li twa. Bann la pe rode la. Rod li. Ena li, selman to rod li. Parey, ansam ek to lapenn, mo frer, ena fasilite Allah ladan. Selman rod li, trouv lafasilite. Enn kamarad dir mwa so frer, fer dwa pou li, so de lipie pou al koupe akoz diabet. Ki kalite li bizin down la, mo frer? De lipie pe al koupe akoz diabet, pe fer lakangrin. Pans, mo dir li, bizin ena enn fasilite ladan. Rod li selman, rod li. Kapav par sa, Allah fer twa raprose avek li. Nou pa kone, selman nou, nou bizin trouv li. Parski Allah inn met li bien kler, "Inna ma'al usri yusra." Ou kapav trouv nou sitiasion difisil. Zanfan pe fer move. Lapenn, travay kapav pa pe marse. Me selman Allah ek so parol, kisannla ki koz pli vre ki li? Ena enn fasilite ladan. Rod li, ou pou trouv li, mo frer. Sa deziem verse, deziem verse ki nou pou ena. Voilà, kom konklizion, on termine avek sa pou nou khotba azordi. Nou'nn koz boukou lor konsernan perfeksionn nou iman. Perfeksionn iman. Nurture nou iman. Iman pa enn kiksoz, kouma nou dir, li res dan pos, mo res ar sa toutlong mo lavi, non. Sinon, li tegn. Kouma pou perfeksionn iman aster? Kouma pou nurture li? Kouma pou aroz li? Kouma pou tret li? Allah inn donn nou solision dan Koran. Inn donn nou. Dan soura Sharh la mem ena li, Alam Nashrah la, ena li, al aprann sa soura la, mo frer. Al dekortik sa soura la, ou trouve ena enn trezor. Ki Allah inn dir nou, "Inna ma'al usri yusra." Toutswit ki li dir twa apre? Alor, pou to gagn sa fasilite la ansam ek enn difikilte, alor ki to bizin fer? Ki to bizin fer? "Fa idha faraghta fansab, wa ila rabbika farghab." Get solision la la. Get solision la la. "Fa idha faraghta fansab." Kan to lib, li pe adres a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan nou. Li dir, kan to lib, lev twa. Lev twa, mo frer. "Wa ila rabbika farghab." Rod satisfaksion to Rabb. Kan to lib, li presize dan verse la, kan to lib, ki fer? Ki pe rod dir kan to lib? Pou konekte avek Allah, pou rapros avek Allah, pou perfeksionn nou iman, kan to lib, koste twa avek Allah. Li pe refer a bann ibadat ki pa obligatwar. Bann ibadat ki pa obligatwar. Sa to konekte avek Allah. Sa to rapros twa avek Allah. E si to get bien, tou ibadat ena sa ki obligatwar, ena sa ki pa obligatwar. Obligatwar la, to lib, to pa lib, to bizin fer. Me kan to lib, konekte twa, perfeksionn to iman par sa bann ibadat la. Salat nafil, ki pa obligatwar. Roza nafil, ki pa obligatwar. Lindi, zedi, 13, 14, 15. Konekte twa avek Allah. Zakat obligatwar. Sadaqa pa obligatwar. Konekte twa avek li. Lektir Koran, rapros twa avek li. Sa ki Allah pe dir, la iman la pou nurture. Iman la pou vinn perfeksion. Fa idha faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Gagn satisfaksion Allah. Koumsi dire gagn Allah dan to kote. Difikilte vini, to traverse twa li. Get kouma pou nurture nou iman. Pa les iman statik dan leker. Non, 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 non. Li monte, li bese. Aroz li ar bann ibadat ki pa obligatwar la. Kan to lib, inn dir, konekte twa avek Allah. Zordi, malerezman, nou halat zordi, sa ki obligatwar la, nou'nn kite. Sa ki'nn fer nou vinn feb. Sa ki'nn fer nou vinn feb. Pou enn zelev dir mwa, mo pa'nn gard roza Ramadan, akoz mo ena pou galoupe dan sport day. Roza Ramadan, to rate. Akoz koz to ena pou galope dan Sport 2, twa, antan ki papa, to dir ali, ale, korek. Korek. Li bon mem la. To pa pou afebli. Nou pa pou afebli. Konekte twa par ibadat ki obligatwar, me vinn pli bon avek bann ibadat ki pa obligatwar osi, mo ser frer. Dan ninport ki fason, dan ninport ki mwayin. Vwala enn tipe konsernan mesaz pou zot zordi. Ki, an rezime, sa ki nou kapav dir, difikilte pou ena dan lavi. لقد خلقنا الإنسان في كبد, Allah dir nou. Nou finn kre zot pou enn lavi de lit. لقد خلقنا الإنسان في كبد, enn lavi de lit. Lavi pa tout repo sa. Selman dan sa lalit la, arm nou avek Allah so lafors. Arm nou avek ibadat Allah pou nou fer fas dan sa lalit la. Sitiasion paret difisil dan lemond, paret difisil a Moris. Travay kapav pa pe marse. Nou pe koz 100 000 somer ziska desam, mo frer. Boukou dan sitiasion difisil. Boukou nou bann zenes pe fer mama, papa soufer. Par ladrog, par tou sort kalite kiksoz de vis. Sitiasion pa fasil. Me selman, par koneksion avek Allah, par arm nou, par nurture nou iman, nou kapav fer fas a sa. Mazinn sa lexanp la, lapli pe tonbe, pran pardesi sorti. Nou pa pou mouye lerla. Arm nou avek Allah so lafors, nou pas dan sa difikilte la. Par sa bann rapel ki nou fer avek zot la. Nou terminn la mem. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.